ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯈꯣꯏꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯏꯇꯩ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯁꯤꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯇꯣꯡꯕꯒ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏꯀꯣ ꯇꯣꯅꯥꯎ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯐꯦꯔꯦ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯆꯀꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯑꯁ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯏꯇꯩꯃ ꯇꯣꯅꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯒꯥꯔꯤꯕꯨ ꯕꯦꯔꯥ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯍꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯣꯅꯥꯎꯅꯤꯅꯦ ꯇꯣꯅꯥꯎ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯀꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯔꯥ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯧ ꯅꯪ ꯇꯥꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯝꯍꯧꯔꯨꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯄꯁꯣꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯤꯔꯥ ꯗꯥꯏꯃꯟꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯍꯥ ꯑꯩ ꯍꯤꯔꯥ ꯗꯥꯏꯃꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯩ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯝꯍꯧꯔꯨꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯇꯣꯅꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯍꯤꯔꯥ ꯗꯥꯏꯃꯟ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯣ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯍꯤꯔꯥ ꯗꯥꯏꯃꯟꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗ ꯐꯪꯉꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯕꯨꯠꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯤꯔꯥ ꯗꯥꯏꯃꯟꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯅꯗꯣꯔꯤꯕ ꯍꯥ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯍꯅꯨꯕꯗꯣ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯕꯨꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯠꯅꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯔꯩꯌꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯔꯥ ꯗꯥꯏꯃꯟꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯂꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯤꯔꯥ ꯗꯥꯏꯃꯟꯗꯨꯃꯗꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥ ꯈꯨꯗꯨꯝꯁꯨꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯇꯣꯔꯣ ꯂꯧꯕ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯄꯁꯣꯠ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯔꯣꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯅꯔꯦꯍꯦ ꯇꯥꯡꯉꯣ ꯇꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯇꯣꯗꯣ ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯇꯨ ꯍꯥ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤꯁꯤꯅ ꯇꯣꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯇꯣꯅꯥꯎꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯄꯁꯣꯠꯅ ꯇꯣꯅꯥꯎꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤꯁꯤ ꯇꯣꯅꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯣꯅꯥꯎꯗ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯁ ꯍꯥꯏ ꯇꯣꯅꯥꯎ ꯐꯖꯅ ꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ 이마 잠깐 도끼네 오토세 뚜리는 또나오나 더더 그리네 따고 이씨 로이리드는 떠오르시대 했더너 끄리기노 낭나 애기 가리시 뚜리한테 톡다리시 낭나 시디 소이든 싸이 싸부 따리나 하이타로 낭 서서 깎을로우 낭 수아이 좁은 버기 ngasi디 낭 싸이 소이든 싸라니 낭 ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯊꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯦꯜꯂꯦꯍꯦ ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯨꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯇꯣꯅꯥꯎ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯇꯥꯡꯉꯣ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯗꯤ ꯐꯨꯒꯗꯧꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯨꯒꯦ 하이 도나우 낭나 당어기 가리세 뚜레나 통다르가 낭나 나야 키갈리 뚜레 가리기노 하 낭수 부더러우로 하 따닝데 했다 담보 노이네 떠나와 이 부모나 띵나띠 낭나 부게 하려가네 이때이마 타로이나 부으로 허직띠 미주 가람들 레이트레 이때이마 타로거다네 아파우 차오로 해 아이 잘래고 잘래 하이 누피 낭 아이만 심만다나 빠싱 톨레네 하 ngasi디 당어기 마망다 아이 좁은 낭레다나 낭 ngasi디 저이 퍼전나 싸라니 낭 ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯇꯥ ꯑꯉꯧꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯇꯣꯅꯥꯎꯅ ꯊꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯧꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯅꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯅꯤ ꯅꯪ ꯍꯥꯍꯥꯌꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯅ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯑꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯇꯥꯜꯂꯣꯗꯅ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯪꯅ
ꯑꯩ ꯐꯨꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯐꯨꯋꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯠꯄꯣꯛ ꯆꯥꯛꯏꯁꯦ ꯐꯩ ꯐꯩ ꯅꯪꯅ ꯐꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯨꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯅꯪ ꯐꯨꯁꯦ ꯐꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯏꯟꯊꯔꯝꯃꯒ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏꯅꯤ ꯃꯁꯦ ꯊꯣꯊꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯤꯈꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯅ ꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯄꯤꯛꯇꯨ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯄꯒꯤ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯣꯡꯕ ꯐꯪꯍꯧꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯇꯣꯡꯉꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯡꯉꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯣꯛꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯦꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁ ꯂꯥꯅꯨꯡꯗꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯪꯉꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯛ ꯃꯊꯤ ꯃꯅꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯝꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯛꯄꯤꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯕ ꯃꯥꯟꯗꯨꯒ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯆꯠꯊꯣꯛꯍꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯝꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯍꯣꯕꯅ ꯊꯥꯕ ꯃꯥꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯝꯊꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯀꯣꯝꯁꯤꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯨꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯩꯅꯝ ꯂꯩꯅꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯁꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯣꯏ ꯔꯝꯕꯣ ꯐꯤल्म ꯌꯦꯡꯉꯕꯣ ꯍꯥ ꯔꯝꯕꯣ ꯐꯤल्मꯗꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯛꯊꯤꯒꯤ ꯀꯣꯝꯅ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯕꯦꯠ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯔꯝꯕꯣꯗ ꯃꯩ ꯆꯤꯡꯍꯟꯕꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯔꯝꯕꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯔꯝꯕꯣꯒꯨꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯔꯝꯕꯣ ꯐꯤल्मꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯔꯝꯕꯣꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯤꯝꯐꯥ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯞꯇꯥꯏꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯤꯝꯐꯥ ꯀꯛꯐꯩ ꯅꯞꯄꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯔꯝꯕꯣꯒꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯤꯝꯐꯥ ꯀꯥꯛꯐꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯤꯝꯐꯥ ꯀꯥꯛꯐꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯞꯄꯝꯃꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯤꯛꯂꯤ ꯇꯧꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯦ ꯇꯤꯝꯐꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯑꯁ ꯌꯥꯗꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯪꯈꯤꯅꯦ ꯑꯄꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯥꯎꯔꯨꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯠ ꯍꯅꯨꯕꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯅꯔꯒ ꯍꯦꯛ ꯐꯒꯗꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯅꯪ ꯁꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯏꯆꯦ ꯄꯁꯣꯠ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯣ ꯅꯣꯏ ꯅꯇꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯐꯨꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯠꯇꯣ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯄꯁꯣꯠ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯤꯔꯥ ꯗꯥꯏꯃꯟꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯅꯇꯩꯒꯤ ꯑꯣꯇꯣꯁꯤꯒꯨꯝꯕ 4-5 ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯤꯔꯥ ꯗꯥꯏꯃꯟꯗꯨ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯩꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯦꯗ ꯏꯆꯦ ꯄꯁꯣꯠ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯛꯇꯅ ꯐꯩ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯣ ꯏꯆꯦ ꯄꯁꯣꯠ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕ
Ôi tao, ấy vừa sai vong tôi yêu ghê, không là sẽ phải quá đấy. Xóm gì, hầu gì mấy em nó quay tan tan ở đi ba, và ra hiang ở thâu vật đồ nát rồi. Aduh sati nya, nai ya, udah sumai deh ketahui nya, hi. Oh, ai kar uhai di natro, kage. Oza ya thoba ato oza je kari lam dagino kadai dagino matau karam ne hyang athoba on thino haidin laidna wari mayam du mari amukta loin li tharo aina haijari je oza hyang athoba dan tabi drobo adumaina ga sak takhalat kanu ko aigi masing lakna ba kupak sina selau napsilakna ba yo hey nang aiga handak changna di khangani nang sidi moina tanari ba hira da mandu oira male ne Ayo, mai cái xe lùi đến nó tàu đi bút kỳ film daga yau ba biết to male ba tàu đi oh phát ra khắp tàu nói cái sắc xe muốn mang người ta cô tao nào ai hầu gì lạc bây nghe nó tới mà tôi đồ này là hai ba mà nghe hiện tại mà đồ ya mà chung nhau bỏ nó cái gì ai cái lúc ngày với nó hay nhỉ ta khuyên đó ai hira tại mình gã bắt thì phải sao rồi năng buồn năng co nó buộc giảm phát tiền mà năng buông ở sai ý tôi rồi mà mang tới giảm hậu đây nè năng là thuộc quá đông chỉ rồi cho tao nào năng là tụi mày nó chỉ hay nhiều he ai đi tôi rồi nè hiện tại mà tôi bỏ cái này hay tốt cả vậy năng mà 이거 nó buộc giảm phát tiền này hira tại mình đồ ta nó bên này nó ta nó cái năng là mà naga đâu rồi nè aduga ngai khone kari hai badang na hai badu bo is hira tại mình đồ ai cái saru yau thì cái này ibo năng ai sao cái này la ai to nào nang sidan lao ibo ne ma wa ma hai ge ta mà nè ai sao đi co ai ngon ta cái này wa mà ta hai cái đâu năng cái xe đạp ngắm kilo ibo kari no ne ma si ngang si bo nong da kana na ai jin ka piu hai ge ha ai ne lao hai sa lao ya dro ha ta mà nè ai sao đi hai cái năng cái bằng câu lúc cái nó ha ai nong da kai no ma pi bi ge to ba ni ne apang nang na pa mi hira diamond do ai pi bi ge ne sita lao ni ibo mà sắc xí cái tàu gì vậy mình nói ai là bà bị ra đây mà được pi cái cái nè tao nào mà nó hay xe cho mắm nhỉ ai đi hiện tại mình cho ba mày hai ba ta nhưng để hết ta khuyên đâu mà xí cái dùng ngọc xí ngang qua bu wow này lâu đi cái nó hả ai ngarang nga kha nang gumna su ai ngon da yungo ba kai na nang khu pak sin sesalu ra ha ta mà nè wa cái wa sum ngang ko
lam heladi ahan phoi de leitabani ko ए नंगिसे आई फुगे हारो हा ngамadi फुने लाउने ओपन चैलेंज तो बिगिने लाउने नंग बंगा खाजी दीवा खुंपा में नै खाइगे लाउने नंगिसे नयुमनि काइने फाउरिरो हा Is, Tonau, Tamani the Canaru Haiba. Oh, Tamani, none to show no Haiba, Tonau say, and the city of the show Ibani, I just who, and the Sakanara Vini. adu maya gyantan hai udana adu dinnate masuma pang nai da basardana adu sima de khamjo irada mando aina fairi aduga ne to now da di supi he piero haisni nawa laude hira de mando mana pai kaina masiga hanjeon ko ai ku pak soi de sa du ni hira de mando di pupu to mana hiang a thob de mun khabadi ne Boss, pau ma tabra boss. Nang na tamsu tamdana ay na karam na kanggadawribano ha. Boss, ako yung hira diamond do, puputo mo na laukray ni boss. Puputo ang bahay di. Haming tauba hanubadura ha. Mani boss, madugi hanubado kayo ba itaw-taw ba ni boss? As, madugi hanubado na pai kredi, berati na kaya boss. Karino bera kay haibidi ha. Hira diamond na duway gini. Moy gimapagi na tine. Boss, ado di haimandro. Wana tizal lura di hira diamond do, boss ko oiram do mandida. Hay, nang nahari do karino ha. Hira diamond duway gini ne. Pupu tombagi oigera, ibok tombigi oigera. Ay hira diamond. Kanamata na lawbar sungya yaroy. Ado boss, kokpi ko yaoba hoy di kamay tawdo na boss. Moy si okti marakta sum tamsi hayro boss. Makoy thadok pa yade. Adum lay sano. Nang hawjik sajik do nabuk than na sarabani na thabak hawba yare ko. Ay wa ngangning de ko nang. Oh, puputomba, amukta ngay ko. Wa aruba ba tangang nakisi? Kari lai de pasot. Nang gi wa dubo kayam luba wa oja no ne ha. Oh, hira diamond do puthok piro. Puputomba na madu thamjilaga kari bukana doino. Adugi sumathakta hira diamond do puputomba gi nate. Aikhoina ihan hana ubanina aikhoina logodawani. Puputomba dagidi hiang athoba tanabado aikhoina hali. Natro ha chawbiya. Aidi khangde he. Oh, noi na hairi se hira diamond du aina lawi se ni ne ha. Noi gi hira diamond du aina phanglam ladi ai su swai de legadro ha. Ai su America da nahana salamani ne natro. Haima, puputo masu America za tuiro haisibo. Adudi akhodi adom tokpa tahabani se pasot. Chawbiya nang na marol ama. Puputomba na hairi se hira diamond do mangonda leiti hairi ni ne nangbo. Puputomba ahan thangda kanade da chin thiraga kaidog hairi no. Kanade se hira diamond do sajat puthopiro. Nungai hey, noi na nungai ba si. Namit ne hek uho budum mangai. Ai wa hai ke tau. Noi gi hira diamond do ai ngonda leite. Hiang a thau do ma na pura ka sian khrabani. Ai so ta na ba phangaudre. Eh, kaino ne haisibo. To now na di puputomba na hira diamond do hiang athoba dagi munkre hairi sidi. Aina tabadi puputo mana hira diamond do. Lupa karor amada yon kre haina taida. Oh, adudi ai se karor pati tare ne ha. Chalo chalo. Noi gi wari do ai taning dre. Lam hela di noi ma thong cha roi ko. Ise pasot, puputo mana hari se sumamani. Ma di karor pati sunate.
ꯏꯅꯦꯃꯦ ꯃꯁꯨ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯐꯖꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯍꯤꯔꯥ ꯗꯥꯏꯃꯟꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ